Duarbagori Press Club pen arnisi apharman langa ok keparhi kachepate padopon. Kedamtang nipai nar keparni lakhain koi ratruak Duarbagori constituency ke parlo dolamara long kedamtang Duarbagori Press Club pen cepatrapi ponsi nonang keleji indeng thong keprahini jet keva apharman pen arnisi apharman angling fishing competition mate langa ok keparhi jamek padopon. Bangso jar mekalong alo hiaman peng pen kachetong dun lake Dolamara Police Station in charge James Nerjari lapen ruatsai klembang phu Daniel terang atum chetong dun. Laso along ipichelsea klembang phu ratul teron pensi first prize mate ke chengsia nong eki cherab dullo. Lapen second prize ke DPC debating secretary Dorsing Tokbi pensi cherab dun. Third prize ke DPC president Vidya Singing Leng pensi cherab dun lo. Lapen ok keparhi along penang anabang photum chutong dun si kachepate padopon lo. Laso hut ke chengsia nong e ke long pon lake long sing terang. Second anong e men sing phangcho lapen third anong e ke mohan terang pensi chupa long pon lo. Laso hut alohia tum pensi nong e mate price da me pipa jer pon lo. Bangso along Duarbagori Press Club klembang photum pendang lok penang an ki theke ding bang photum chutong dun si mai mesen pen pachun pon. Kajaranga pen Rovelson Rompi report Northeast Karbi Live.